Bayapsong lamsago ani channel Hadisung tini Forester tei Forest Guard ni kok borok 100 MCQ series ni koklam 2 no senglainai Faidi hingkai chung nailai sini MCQ tini ni koklam 2 o chung tei 10 ta MCQ nailainai tini ni topic hai o koklam no sengla sakang faidi thangnai video hai koba class o sumung sungmani hum task rijmani aro o sumung ni sabotama answer nailagena faidi comment section o chung nailainai oro tongo Tuhina Debborma option B hin saka Jem Debborma bo Phatar hin saka এরপর রামকৃষ্ণ জমৈতিয়া বো ফাটার হিনসাকা এরপরে কাহিন দেববর্মা ফাটার এরপরে খগেন দেববর্মা ফাটার এরপরে জমৈতিয়া কে যা বো ফাটার হিনকা এরপরে ত্রিশা দেববর্মা বো ফাটার হিনদিকা এর মাম্পি দেববর্মা বখান নংখর হিনদিকা ओंखाय आर के जमैतिया ओंखानामो बो फाटार हिनसिके ओंखाय नरकनो जतनो हामबाय अनंनि answer rima bagai ngkachi thangnai video haikbo koklamo aboni proshno tamo finally no aproni proshno kha bisingni kokmang fil onkha bisingni kokmang fil tamona klai ohai option A o tongo nongkhor B o tongo phatar C o tongo nukjak D o tongo sakon thaijak panaya onkha abono answer gobang khugno rika tamo B ribeka onkha abono bini answer phatar B option B bising mane bising ko habjak onkhay to phatar dong nongkhor onkhay to kasa rok hingse nongkhor kasa mani hingse nongkhor mani abo haita nukjak onkhay to hwijak rok hingse hwijak ni kokmang fil hingse nukjak ongna klaio onkhay bising ni hingkhay oro phatar onkha bini answer onkhay je comment khairokno belekeno hambai tei lamsago borokno karibo teibo comment khaibekha onkha borokno bo hambai ang oro jotono phunukbai sumanliya onkhay faide leryawi tini topic o chung hablaisinai puilani sumungo tongo tokthu no pungmung khakke tokthu oro naidi tokthu no pungmung khaknani mane tokthu kokthai abono pungmung khaknani pungmung khakmung mane chung jeno English by phonemics analysis no onkhay naidi pungmung khaknani bodikhai kaisa kokthai o kwbangma pungmung kwthawi kaisa kokthai o onkhay chung kokthai no jefuru khaka hingkhay chini pungmung kaisa abo nongkhorwi phaio onkhay abono no pungmung khakmung onkhay chung oro o naidi chini option o tongo option A o tongo tok plus 2 option A o tok plus 2 B o tongo to plus o plus ko plus 2 C o tongo to plus o plus ko plus tho plus rosu haikoba yang T plus U plus K plus TS plus U abo hai onkhay D o khai sakani thaisa phanaya bobo ongnai chung fainali dabo omononi oro to option A onkhay to ko tok plus 2 abo hai rijak tok 2 onkha motong ya omo khai ai khorsi klaio oro tok 2 ai kho khakmung se klaio B number khai to plus o plus ko plus 2 oro 2 ikoro TSU 2 ongthangka omo pungmung khakpro to oro duita pungmung ongthangka oro tei kaisa pungmung khakjak oro duita pungmung kwthari phunukjaka onkha motong yano onkhay naidi option C o to plus o plus ko plus tho plus rosu haiko chung yango roman bai nai khai T plus U plus K plus TS plus U onkha oro to chini answer omo C bodikhai hingli oro o joto pungmung no khagwi phunukjaka amo wngkha bini answer faidi hingkha chung tei kaisa sumung nailaising oro ko mankha chung
hor sal bo kokbak ba kokthai manju kokthai manju faikarkha hor sal o kokthai tongmani bo kokthai manju o khorjak hinsa kokthai manju to saimano norok bai sam kokthai manju mane somas jeno bangla bai somas ni porimani somas option A o tongo batai kokthai manju B o tongo ulphang kokthai manju C o tongo munggoron kokthai manju D o tongo sakani thaisa phanaya hingke oro bo bongnaklai bini answer A option A wngkha batai kokthai manju omo wngkha bini answer kokthai manju mane kaisa kokthai bai tei kaisa kokthai manju jagoi haikhe godal jagoi kaisa kokthai wngmano hino kokthai manju oro naidi hor bai sal gothaui kaisa kokthai wngkha hor sal oमफ्राय atikhai kwthai mano hino kokthai manju hingkhe oro batai kokthai manju botikhe batai kokthai manju wngkha je kokthai no chwng bai eba khe tei o duita kokthai bai no manjujago duita kokthai rok ni bisingo o duita kokthai ni bisingo manjuoi kaisa kokthai wngmano hino batai kokthai manju oromdi hor bai sal omono chwng swai kwrwkhai bai ma thepanai hor bai sal haikaba hor tei sal o duita bai simi no bono manjuoi mano abono amtwuihai manjujakmano hino batai kokthai manju hingkhe bayak sonoro khichitok bujikhana saimano ulphang kokthai manju munggoron kokthai manju aborok bo hai wngnai abo chwng ulo nailainai tei chwng somas haikabo kokthai manju no simi no chwng koklam khlailai no norok ani channel bai kwrwngui tongdi chwng abo twrwk aboni class rok khalainai chwng faida wngkha chwng tei kaisa sumung nailai no okhai ha bubagra bo kokthai manju roman bai bo nai norok ha bubagra bo kokthai manju oro o je ha bubagra hini kokthai kaisa tongo abo bo kokthai manju hinui swngkha hingkhai option A o tongo batai kokthai manju B o tongo ulphang kokthai manju C o tongo munggoron kokthai manju D o tongo sakani thaisa phanaya hingkhai naide oro ha bubagra mane hani bubagra oro hani bubagra hingkhai thaitwngko chwng nalikha thaitwngko tamo batai kokthai manju oro batai kokthai manju tongmoi maya batai kokthai manju hingkha je kokthai no sukrupuru bai tei tei abo hai kokthai manju wngna nangnai hingkha oro khai chwng ha bubagra no sukrubui naifuru bini kokmang no sukrubui naifuru tamo mankha ni hani bubagra oro duita kokthai gwnari ha tei bubagra o duita kwtharui tamo wngkha ha bubagra manjujak kwchang thangkha ha bubagra hingkha oro tamo kaisa faikha ni oro naidi kamkhe bujinai di oro ni sinimari oro faikha hani logi o ni sinimari faikha hingkha tamo wngui man oro to ni kwmai thangkha oro ha bai bubagra kwthawui tongkha oro ha bubagra wngthangkha hingkha ni hingkha kwmai thangkha hingkhai naide omokhai tamo wngnai omoni answer option B ulphang kokthai manju botikhe ulphang kokthai manju wngkha naidi ulphang kokthai manju mane tamo ulphang kokthai manju je kokthai kainani bisingo puilani kokthai ni sinimari kwmaui ulni kokthai no
important way mane dorari way sajak mani phunukjak mani kokthai rok no ulphang kokthai manju goro bubagra no sana nai boroni bubagra hani bubagra bubagra to kwbangma wngui mano kami bubagra wngui mano nokni bubagra wngui mano bolongni bubagra wngui mano abohai goro bubagra no bo bubagra boroni bubagra abono phungna naikha hingkai boroni hani bubagra goro ni sinimari phaikanai abo hairokkai ulphang kokthai manju bangla bai jeno chwng totpurush somaj hinmani ulphang kokthai manju je kokthai rok no chwng sukrubui naifuru mungsa mungsa sinimari puilani kokthai ni logi o mungsa mungsa sinimari thepaui chwng sukrubna nangkha hingkaino tamo abo wngkha ulphang kokthai manju oro hani bubagra kami ni bubagra kami bugra abo haikhe bolongni bubagra hingkha bolong bugra abo hai wngkha nai hingkhe paide chwng tei kaisa swngmung nalaisino orokai tamo tamo paiui tubukha oro tamo tamo bo mungslai oro mungslai paida tamo tamo mane oro tamo hinui chwngkha tamo tamo paiui tubukha oro tamo tamo bo mungslai khopjak mungslai mane pronoun to no phaimano pronoun tamno hin nabra ang asuk sana nanglia oro tamo tamo bo hai pronoun bo pronoun bo khopjak chao borok mungslai o da pore chongmung mungslai o da si number tongnai di sumung mungslai da di number sakani kaisa phanaya bo wngna mungkha tamo tamo mane chwng tamo tamo bofur thepapa jephuru kwbangma manui no sungnani furu haikhe sanafuru bujoknafuru omono no tamo tamo chwng duita kokthai ma thepaui chwng sungo oro aboni bagui tamo tamo kwbangma manui no bujoknafuru chwng tamo tamo kokthai thepaui sungo abo wngkhai ang bagui no oro kaisa swngmung edibamo tamo tamo mane wngkhai swngmung mungslai hingkhai omo tono kaham kheno bujikana khaklaio pronoun rok tono kaham khani manbaio hingkhai paide tabuk chwng tei kaisa swngmung nailainai tei kaisa swngmung oro paikha mungsaswk mankhai no sugo mungsaswk wngkha o mungsaswk je kokthai abo tamo kokthai mungsaswk mankhai no sugo mungsaswk wngkha oro mungsaswk wngkha abo option a tongo borok mungslai b o tongo chongmung mungslai taipore c o khai chongmung kwrui mungslai d number khai sakani kaisa phunuya abo bo wngna obono answer wngkha tamo chongmung kwrui mungslai oro mungsaswk mane oro kwbangma manui tongo o manui ni bisingo nwng jeba kaisa no mankhai no ungo ba sugo hinui samani koktai mungsaswk afuru no chwng sajagdeba chwng kwbangma manui tongo aroni bisingo nwng bobo tlangnai haikhe tamo tamo no tlangnai bobo no tlangnai hinkheno chwngkha nono bobo nanai hinui chwngkha afuru nwng sairikha mungsaswk kunu kaisa manui no chongui nwng saya ambagui no chongmung kwrui mungslai hingkhe omo bo noro kaham kheno bujikana paide chwng next nailaisino oro phanai ata mai chanani naio chanani wngkha o je chanani kokthai abo tamo option ni bisingo bobo kwlai ata mai chanani naio roman bai phorinai di chanani na oro chanani wngkha oro chanani o option a o muthakya khlai da wngkha option b ni muthak khlai da option c ni muthakjak khlai da ekaba d da sakani kaisa phunuya bobo hingkhai oboni answer wngnai muthakya khlai mo option a muthakya khlai omokhai khlai ni
Porsuno. Khalainya tuibo जों class khailainya koglam khailainya apro जों abo mothak khalai mothak khalai abo notebo sbai sukrup salayan. Bapati जों next sum nailainai. Khumpuino tabuk nuklia bo jora mane oro jora mane tense. Jora mane tense or tense ni tui phaika khumpuino tabuk nuklia bo jora mane bo tense khobjak. Option A tongo kalni ungthang jora simple past tense da kalni ungthang jora mane simple past tense. Okay. Option B tongo kalni ongnai jora simple future tense. Option C tongo thinang jora future tense. Erbore D tongo sakani khaijapuniya bo ongnai bini answer tongo omuni answer angka option A kalni ongthang jora ongthang mane pas ongoi paikata जों khumpuyo adi khumpuino tabuk nukliya agi nugui tongmani abo tabuk nukliya manina ongoi thangka ongoi thangjak kokno samani aboni bagui oro tamo kalni ongthang jora. Angka option B tongo kalni ongnai jora o to sungyaku mane जों khumpuino no sunugyaku abo hai chungna klai. Angka oro motong yano bito thinang jora mobo yano ko. Angka जों oro proshno saka khumpuino tabuk nukliya agi borok muk tongmani tebo tabuk nukliya. Tamano abo ongoi paijak tambuino ongthang past tense. Fighting pasang kaisa sungma laina. Oro kata munakai ang thangsogui tongano mo bo jorani kokbutang bo jorani kokbutang oro bo tense nino ang thangsogui tongano mo bo jorani kokbutang. Option A tongo ongoi thangjora ungtong jora thinang ungtong jora sapani thaisa phunuya. Omoni answer angka option C thinang oro tongano bo thangsogui mane thangyaku peba thangui tongnai hinui samani klai manino oro thinang ungtong jora. Fighting kai sungtai kaisa sungmuna laina. Oro sungmungkai naithok wakhlai khakdi oro kho ni ekara bukuride kho ukar sunai anaro type khaitani abo sakagui manya ambagui ang arikino khika norok roman bai naidi iko wakhlai naithok o kokthaino wakhlai khakdi sa wakhlai mane kokchili ni paithago je asugui kotal kokthai swnamnai kokthai rokno hino wakhlai wasa hingkai to kokchili ni bwskango mokhai wakhlai hingkai kokchili ni ungklogo angka oro naidi oro nai wngkha kokchili oro nai bo thok nai plus oro thok angkai o nai ni ungklogo sabo asukha thok niko naithok angkai oro thok wngkha wakhlai thok wngkha wakhlai angkai nai option A dong nai plus thok thogo oro pheba oro thogo oro khel khaidi naithok B okhai nai plus kothok naithok erbore C okhai nai plus thok naithok D o sakani thaijapuni omoni answer wngkha option C nai plus thok oro mohai kai nongni porikha rok phaimani naiding oro gor rika katsa nasika hingkai omo bo wngthotok wngui thangnai naboni khel khaidi oro wakhlai rok khakprukha hingkai o pungmung khakpruni hai abo pungmung juda juda wngui thangya o je tongmani abono wngui tong nai plus thok oro kobo kon tongnai fighting kai tei kaisa nailaina. O tei kaisa o tongo nali kamini bubagara oro kamini bubagara tamo hi
Nampaknya ekor prakas ni जों बांला बायदि फरायलांगोन option A आव दङ असाई B आव दङ बारवा C आव दङ चौधरी D आव दङ साखानि थाइजाफोरनि गामिनि बुङोब्ला जों गुबुन गामिनि बुङोब्ला हिन असाईनो हिन बारवानो हिन चौधरीनो हिन बा साखानि थाइजाफोरनि आरो गावनि आन्सार ओंखा option C चौधरीनो जों गामिनि बुङोब्ला Padingkai sung tega sina lena omong hungkai norong bagai omone ansa norong di jotoni kusu no sung tam hin option A tongo monai B o tongo ula asai nai C o tongo thaita D o tongo sakani thaita phangya ulo asai nai da eka monai da thaita da eka boro kaisa phun koi da sakani thaita phangya Jotan kusno sung tam hin awo noro comment khai comment box sari okay ani next video what phai tongo koklam 3 noro mainani tapok di hambai ngai tini bagi asungno an video nor sajake share tai subscribe khaimon hambai malai phinai tise